Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinga di tinagan at Cherry, adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti konana, Dear Mr. Lonely. Inayat, ken impaay ko ti amin akasapulan ti kapsat ko. Ngamjak ni namnama, asak metlaeng ti makapasakit kan kuana. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Cherry, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Manang, dito yak pala ang balay mo ngagnaad. Kasapulak namin ti ag-review para iti board exam. Kabayatan ti panag-apply ko iti trabaho. Kat sa dino kumapay nga iti pagnaedam na saan adito'y ayan ko. Saan ka kadi ang maburboring dito balay mo, Manang? Agmay-may saka. Adang agpay subukod mo abalay. Ada klinik mo akas dentista. Ada negosyo. Ngam awan mat boyfriend mo. Anya nga ron ti maaramidak no awan mo't magusto kadagiti agar-aram kanya. Chosi ka nga min unay, Manang. Saan nga iti dayta? Ngam talaga nga awan magusto kadakwada. Aywan gayam. No saan ko ang mauray ni Rico, si kantulat nanti sumangukan ko na. Kitaom dayta? Maki-boyfriend ka sa ita, ipaasikasom kanya. Italaang mat, Manang. Amangan ngamin no saan kami nga agin nabot. At dapay lang ngamin iti biyahe. O sige, italaang nga ipaasikasom kanyak ti kaayan ayat mo ha. Wen, Manang. Sana bale, tanagkit-kita kayo mutan. Namindwa daras laang mat nagkita kami. Kan saan kami pa'y nakapagsarita na sayaat. O di na sayaat. Tama kapag sarita kayo anaimbag itan, Manang. Nakapanawan ni Jana, saan mo naabutan? Win nga rod, Cherry. Na-traffic akmat ngamin. Sana bale, taimbilin nakakanyak. Maala, agi na nakapay, tatulungak ni Manang Irene nga agi sagana iti meriendam. Ne, kababain pa'y kan ka. Nadisturbo kan. Imbes a day off mo. Awan parikot iti daytari ko. Sana bale, ta boyfriend na kamot ti kabsat ko. Agyaman na ka, Cherry. Agpaisote ko na ni Jana, anasingpet ka. Nagwapo gayam ti boyfriend ni Jana, ma'am. Agpaiso daytaan ako na Manang. Talaga analaing nga agpili ti kabsat ko. Da kayo ngay, ma'am. Kaano matamadan kayo iti boyfriend? Ay na, agpada kayo laki ni Jana. Magagaran ang maadaanak iti boyfriend. Kasanumat ngamin, ma'am. Nagpintas kayo, mate. Ngam awan boyfriend niyo. Puro kayo trabaho. Manipod na tayo dagiti dadakkelyo iti aksidente. Puro trabaho. Tiyada iti panunot yo. No sa anak nagtrabaho, kasano ang mapagadal ko ngay ni Jana? Sa bagay, da kayo tinagbalin nga ama ken ina ni Jana. Iso akas la saan la akab sa ti pangibilbilanga ken kuana. No di kat kasla anak kumatan. Iso nga road nga itatana ka adalain. Rumbang kumamat at ibagyo ti asikasun niyo, ma'am. Maki-boyfriend kayon. Saan pa nga ita, Manang? Kaano ngay, ma'am? Mapanan ti edad niyo. Ay na, di nakdagdagan na kasta Manang. Tama nga nukarkaro asaan nakamaadan iti boyfriend. Ay, jay agnagan iti Ruel. Nasingpet mo day, jay. Adamat itsura na. Kan baknang ti pamilyada. Gayim lang ti pangibilbilanga ken kuana, Manang Irene. Napili ka nga min unay, ma'am. O anya, nagkita kayon kini Rico? Wen, Manang. Ngam apagbiit laang. Ada ngamin interview na. Agap apply iti trabaho ditoy? Wen, Manang. Kasta ka di. Sa dino nga rod ti pagyanan na. No kayat na, damot bakante ang kwarto dito eh. O sige, ibagak kan kwa na, Manang. Kan ibagak amang tad iti share na.
Sika talaga. Uray saanan, tamang rugrugi pa ilaang matikayan ayat mo. Oh, di share na itimakan, kasjay. Ala, makaamo ka. Basta welcome ni Rico dito'y balay. Ay na. Thank you, manang. At ako maimportante nga ibagak, ma'am. Anya day tama ng Irene? At da iji ospital ti asawak. Katawan mga sikasukin kwa na. Iso nga agpakada akpay lako ma. Sige manang, awan problema iti dayta. Ay na, agyaman aktaman nakaawat kayo, ma'am. Basta si kama ng Irene. Nabayag kan nga agserserbi kanyak. Iso akas la pamilyang matan ti pangibilbilangak kan ka. Kaano ti panagawid mo? Inton bigat, ma'am. Inton bigat nga rodan nga itid ko titulong ko para iti asawa manang. Agyaman akmanan, Ma'am Cherry. Pimanaw gaya man ni manang Irene. Wan, iso nga anusan tayo pa'y lang ada tayo ti agluto iti kanan tayo. Okay lang mat manang. Magsiluto iti kayat na kanan. Una, kumusta ang matitrabaho? Nasaya at mat manang. Agpada kami ka ni Rico nga addan trabaho na. Maragsakan ak para kada kayo adwa. Thank you kadagiti amin a sakripisyom kanyak, manang. Saan mo na masapul ti ag thank you? Gaputa pagrebengak akas kabsat mo timang paadal kan ka. Manang, panagkunak. Awanan ti sapulam iti biyag. Ngam, boyfriend laangan ti kurangkan ka. Hay, aday ta ka man ako nakon. Maalakit din. Agrubwatan ta amangan numaladaw tan iti trabaho ta. Uray maladaw ka kat okay laang mat, manang. Siyak ti sana mabalin na maladaw. Iso nga rod nga agrubwatan. Ada ka mat gaya man, Rico. Sinapa ka talaga ti Simang Pet. Taylutuan ka, Cherry. Saan mat ama sampul nga ilutuan na? Amok ang mabambanog ka iti trabaho. Sakit awan ni manang Irene nga agunay dito'y balay. Iso akayat ko mati makatulong kan ka, oray iti basit lang nga banag. Agyaman na, Rico. Amom, kinagpaiso na. Apag gusto ti panaglutom. Ngamin, mabisi na. Agtugaw ka nga roden. Tagi dasara kon. Sige man nga rod. Talagaan na banuga, kan mabisi na. Naglaing kagayam nga agluto, Rico. Talaga? Wen, nabsugak iti kasta unay. Manipod ita. Kanayon kan nga ilutuan iti malem. Iti kasta. Sana puro cup noodles ti kan kanam iti rabii. Ayun, anyang oras asumangpot ni Jana. Kanayon na maladaw nga gawid day jay. Kan mangmanganan iti ruar. Sige nga rod, siya kon ti aginaw iti nangananta. Kasi kamot tinagluto. Saanan? Siya kong ti aginaw. Agin na nakakit din, tamok ang nabambanog ka. Sigurado ka? Wen, basit labanag na ito ama itulong ko kan ka. Talaga ka ding awan namnamakan ka, Cherry. Naibagak matan kan ka, Ruel. Gayem lang ti pangibilbilangakan ka. Ngam sa anak ngagsardang, aging gaadinak maayat, Cherry. Agur-uray ka lang iti awan, Ruel. Aging nga awan makitak akaayan ayat mo. Sa anak tong agsardang. Mangbiro kakit din iti sabali a babae a pangibaw ingam itiriknam. Si kalaang ti ipit-pitik ti posok, Cherry. Diyak kabaalan ti agayat iti sabali. Awan manan ni Jana. Kanayon latan adata ti agsangsango tunggal panangan. Anyang harod ngay. Saan na bali ay? Tanaragsakak mat asika akanayon ti makasangok amangan. Ala, agtugaw kan tamangantan. Ay, madamag ko man. Asino ti nakasurusuruham nga agluto? Nasursurok iti inak. Nalay nga agluto ni nanang ko. Kasta ka di? Wan gayam. Agin inom ka kadi ti alkohol? Wan, sagpaminsan. No adda okasyon kasyay. Apay? Napanunot ko ngamin, ngawan mo trabaho tang agpadpada inton bigat. Kayat mo, taginom ta. O sige,
Mayat sa dayta na panunot mo, ah. Nabayagan ajak na ginom. Amom, Cherry. Manipod nakipagnaedak dito'y balay mo. Asika ka na yung ti kasawa ka mangan. Inino ta na't nagtiriknakan ka. Anya ka din dayta nga ipagbagam, Rico. Agbay so ti bagbagak, Cherry. Saan ko mat anagayatan da ito eh? Basta jakon malagip. No kaano anang rugi da ito yariknakan ka. At da ka di mayat panagayat mo kanyak. Ha? Nukas pangarikan tay bagak nga da. Kasano ni Jana? Saan ko nga yayatan ni Jana? Si kaitan tayan tiriknak. Batam ko matiimak, Rico. Agayatakon kan ka, Cherry. Apay akaslada pa kariribukam gayam. Ay, tsaka mo. Ngam nagdagsan tiriknak ita, Ella. Kat awan amok apang yibkasak iti da ito riknak. Apay ngamin. Anya tinapasama. Ella, ibagakan ka. Ngam awan ko mati pangibagbaga am asabali. Anya ngamin dayta. Adda na pasamak kada kami iti boyfriend ni Jana iti Rabi. Anya? Jak inggagara, Ella. Basta nagdaras ti pasamak. Kasano nga roditan? Nagtungtong kayo ka di iti boyfriend ti kabsat mo? Saan pa'y? Gaputa inggagarak ti pimanaw anasapay iti balay. Hi, Cherry. Sabong para kan ka. Saan na masapol nga ikanak iti sabong? Tinapasamak ka data iti Rabi. Lipat amon day chay. Nabartag talang. Saan, Cherry? Agayatakan ka. Jak kayat amasakitan ti kapsat ko, Rico. Iso apang nga asim. Lipatan tan tinapasamak. Kan adaywan nakmatan. Ngam, Cherry. Agpakpakaasi ak, Rico. Lipatan tan tinapasamak. Sige. No kaya't mo alipatan tanti na pasamak. Pumanawak niti balay mo. Nasaysaya at pa'y. Ngam agpakada ka kumay iti kapsat ko. Api ngagsangsangit ka na sang patag. Manang, pimanawan na Rico. Ha? Kat, api ngagsangsangit ka. Diyak amunan niya tinagbasulakan ko na, manang. Nakisinan kanyak. Gaputasan na kanon nga ayaten. Anya? Wan manang. Ala, bay amon. Ado pa'y di ti maam-amom anasaysaya at alalaki. Saan mon asangitan ni Rico? Ngam ay ayatek unay ni Rico, manang. Kat nagsakit da ito, hingay naramid na kanyak. Itala ang dayta sakit amarikrik nam dyan. Patyak amapukaw tumot laang dayta. Makunkonsensya siya ak itinaramid ko, Ella. Nakasaritam ka din ni Rico. Uwan, imbagak alipaten na tinapasamak ka na kami. Kinuna na apumanaw ijabalay. Ngamjak mat namnamaan amakisina kini Jana. Anya? Ita, napalalo apa nagladladingit ni Jana. Iso lang unay ti pakakonsensya ak. Ang mga no talaga asikati ay ayatan ni Rico. Uray pa'y. Jak kayat apasakitan ti kabsat ko. Cherry, Anya teraramidam dito'y. kaya't kong agsarita ta. Awanin ti rumbang apagsaritaan ta. Nakiwin na swasa kon kini Jana. Iti kasta. Nawaya ak ngagsublikan ka. Pasensya kan, Rico. Ngamjak maiturad akitaan ti panagsagsagaban ni Jana. Idin to adata kat agragraksak. Amom ka di nga aging gaita. Kat miserable ti biyag na. Saan pa'y anak ka move on iti panangisinam kan ko na. Pasensya kan, Cherry.
Ngam saan kon nga ay ayatin ni Jana. Unfair mat kan kwa na. Na itultuloy met ti relasyon mi. Ngam sikat ilinahon ti pusok. Agpada kami lang kini Jana nga agsagsagaba ita. Rico, Anya tinagtungtungan nyo ka na Rico, Cherry. kaya't natagsubli kanya. Lukas ta, talaga sikati ay ayatan na. Agayatak mat kini Rico. Ngam napatpatag kanyak ti kabsat ko ngam iso. Diyak kaya't amasaktan ti kabsat ko, Ella. Ay, nagrigat mo tanti kasta ang sitwasyon mo. Gapu tayong palubos ko ngamin ang mapasamak ti kastoy. Ita, agpapada kami lakat nga rod ngagsagsagaba. Aging ga ita, saan pa'y lang nga ammo ti kabsat ko? Nga da napasamak kada kami, iti kaayan-ayat na. Kenjak kayat amaamuan na. Gapu tadyak kayat nga agsakit tinakam na kanyak. Tuy pagayam mo, Cherry. Agyaman pagayam Cherry, iti daytoy apakasaritaam. Tao tayo laeng ang masulisog. Ket no dayta ti desisyon mo, asaan amaamuan ti kabsat mo, at dakin ka dayta. Ket sapay la kuma, ta makalipat ang ti kabsat mo, ken kastamet ken ka. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Cherry, adinan dinakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.